Halo, Uzwa, Uzwa Valen. Angkaq ngenusu arene ente, ante. Coba. Halo, cek, cek ni. Zua. Cek. Mbe wan laeq ni Zua ni, tumben kepenggitan ante ni. Ye dong teboyaq-boyaq siq dengan, ha? Zua. Gamelan mbin? Balik. Hah? Oh. Seger lah. Oh. Dia cerita. Kenal ini nih, mele. Oh. Jari no. No, oh, nah. Nap, no, badaq no, Nap. Nap. Dengan hame ni no. Nap. Iya, dong. Oh. Kembeq ndaraq gendang. Oh. Piran dia taoq no? Aku ti mame turun dah bejulu ni, lemaq ni mulia. Tahu. Ini nepuk lo liwat aiq. Man coba, wah coba liwat aiq. Itu juga, be, om laeq wi juga. Gamelan. Hah? Gamelan. Kanjaq kesing, ti wah melo benyanyi leq ale-ale jage. Melo bejanggeran jage. Hah? Bejanggeran. Kanjaq kesing suare. Oh, nas wam kakan anu tie. Wam kakan belaq, tao maran belaq. Belaq cancing no. Anu laba-laba no. Ie wam kakan tie. Hah? Wih, araq kirim salam leq vlog Temu Karya no. Lupaq karang. Aneh badaq no. Salam balik wah nene, Zua. Leq vlog Temu Karya no araq kirim salam. Nu like dia tangan side. Ada lagu abang kenapa nak nongeng abang? Pelit. Oh, mana muni ini muni jangan sepi bareng. Kerik ini. Oh. Abang kenapa nak nongeng no? Eh, dah ngemes dia. Salah lu angen jaga abang kenapa nih? Eh, itu, nih. Lah, nyerep abang kenapa lo? Aku nih kuat mau. Kuat lu kali. Mantap mau dia. Cukup gawe tujuan aturan salam adat, dengan gawe tujuan aturan salam budaya, dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahagie nenep no, Zua. Senyum doang nane jaq. Kangon seliq anu lah, due ni kan pade penyakit kan. Jangan-jangan ente ini selingkuh ini. Hah? Iya, Zua. Pade penyakit menoq tu. Dombe. Apa dia? Apa dia? Ada, ada. Nah, nah, nah. Jujur, Bang. Bang Kembe. Jujur, Bang. Walau gede kui kejepait dan pilu. Sai meno? Iya, nomor. Iya, nambah matuk nih, kanak nih. Ape boyaq Cudin? Pane lelo jung gitar. Apa petak musik? Mantap. Eh, masa depan dia nok jual. Hah, jual. Subscribe, subscribe. Engkau wi araq kirim salam wi, salam. Sai nak lupaq karan. Wi, salam tipaq Cayang Zua ni. Leq vlog Temu Karya no. Salam balik ku ni angkaq ni. Wah, coba. Ndaq beng tengah cinap lagu no. Sedih lah. Bahagia runan apa? Nap, nap. Nap. Ya, nap, ndeq kejap-kejap, nap. Ndeq kejap-kejap, ah. Nap. Ya, ndeq kejap-kejap no, nap, ah, ya. Bahagia jelo ne, nap, ah. Gombeng, geriq, mengker bebeh mau. Jual mbe abang jual? Oh, nah, lalang sekeq. Ancah ngelalah lah sing cobik dengan serine ndeq belalang, baru ndeq belalang. Weh, wah nyenger no ane. Eh, nani en suara due, mesti amin penyanyi ni, ndeq melu cueng. Deh. Maraq penyanyi anu no, ah, kan belum ndeq tao. Ah, baik. Para pemuda pada angkatan Keponjon ini dulu. Angkatan Keponjon. Ponjon ini angkatan 34 tahun ngadu posisi. Ah, mbe taoq pemuda coba kita rapat dulu angkatan Keponjon ini kali Nina Rodi atau Marodin. Ah, main angkatan Keponjon. Telu kali Nina Rodi kita tahu. Ponjon ini sebulan, sebulan Ponjon. Aku tu, aku ni tahu. Ni dulu tolong gawe sami. Ni tolong gawe sami ni. Sami ni sampai ketekelan ni, coba mai rapat aku mai. Nep. Sakit angen nani no engat nani buka Facebook no. Aneh, biasa tahu no mai rapat aku. Zua. Zua. Baruq saq senyum menep nani, engkah ndeq angkat kelutik HP masih julu ni. Oh. Belin pasangan duet, Mus. Belin cueh. Hah? Oh, parah. Parah. Amun perhatian kita pemuda seangkatan kedulan dulu, muli kain pilotane. Ada saq gawe pesopohan, ada gawe perangkat lalu tutupan ke pengantin ini. Ah, aneh, tahu, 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 tahu. Aneh, tahu. Eh, video ni. Ih, apa? Orang main up. Kembe jaq kewaq abang ngenep no. Hah? Mabuk. Seger. Sakit. Aku dia cuek dia. Noh, kayak menoh engat-engat sing nane. Ah, garing no, no, no. No. Garing dua. Et lah, senyan dia dah. Ah, garing dua, jari bilang bibis. Ayo, Nop. Bibis dua. Ayo, saya perlu persiapan. Nop. Bilang bibis, ini garing dua. Ya, jadi simbol cinta aku nih, aneh jua. Ndeq, au. Aneh. Balik jam mimpi dua. Apa? Apa ndaraq? Jadi simbol cinta aku nih. Tolak sih, napa? Ih! Ani, pedi akak muni. Ulang, ulang. Kuning. Hai, sebenar sin tujuan baruq no. Zua. Hai, sin tujuan siq lagu Abang Nap baruq. Nap no ni. Nap, ndeq Zua tujuan baruq no, Nap. Hah? Nap. Jujurlah. Jujurlah kau, Nap. Nap. Zua, berembe perasaan setelah mendengar alunan dari Mahnep baruq no? Berembe lah perasaan? Keleliq meni? Hah? Keleliq mendapat baruq no, Zua? Angkat ndeq eroq. Kembe eroq? Sengaq ndeq kene, sengaq kene senindon dengan ni. Apalah kau mainkan ini? Eh, pada bosok kamera. Ndak. Coba no, ketuan, tegasan kali sekali, ti apa jaq uni nangan muni. Berarti lain lah. Apa? Kak, angkat si kajah masing baruq. Rayen dengan, rayen dengan, angkat ke sini dengan. Iya, nampak langsung burung semangat suwe. Ndaraq buku, berayen dengan, berayen dengan. Seninen dengan nungunin. Bare ulang, ah. Hah? Eh, Ari, apa aran gubuk ni, Ari? Caket. Caket. Au. Oh. Parak jaq. Mbe aran Jurang Gadung jaq? Iya tuh, atas, atas. Sambe. Jurang Gadung. Satu aku baruq no, ya apa aran tuh? Iya, wah, iya, Jurang Gadung. Jurang Gadung. Sambe aran gubuk Caket jaq. Iya, iya. Oh, di sana montong nih. Oh, leq masjid no. Langan tuh aran Jurang Gadung. Orang kayak selapuqan ane aran Jurang Gadung. Hah? Tamu leq YouTube lah nih. Ah. Halo nih. Araq dong dengan tandaq lantu Malaysia nih, ruen nih. Araq abang, araq abang leq Malaysia. Oh. Ndeq kene laguq dengan-dengan saq moye leq Malaysia no kene ke. Girang moye. Nap nani senyum-senyum mesaq ne. Zua, ane deket abang nep toq ne. Semamun dengan unin di. Ya bukan salah unin, bekuih ke, berayin dengan, berayin dengan. Semamun dengan unin. Ayo kamu karing, kamu karing mana penyanyi ya? Semamun dengan langsot siku kangen, ngono kan? Hah? Kamu karing balas bareh no, ah. Lagu anu, nep, anu ni mek tekena nep. Lagu anu ni mek tekena nep. Bebek congok, ni bebek ni mek tangkep terus nih. Bebek kuning. Apa no? Bebek. Apa no? Bembek. Bembek congok nih. Bebek congok. Siku. Sakit hati ini, Bang. Bareh ulang. Tenang, kali sekali aja. Kali sekali aja bareh. Solah nang ndenep nih. Hah? Ende berarti. Bepundang. Bibi Eni nan. Zua bibi Eni Zua. Ruan. Iya. Aku kena bibi lagi. Oh, ketoaq ruan nih. Oh, berarti ini boy, boy nih. Boy. Ayo, papuq nih, popo papuq enun. Coba. Papuq bajang. Ube, apa yang merasa? Coba ulang, ulang. Apa yang merasa baru ulang? Coba ulang. Ube. Kertas anti angin. Tak kena suara. Oh, Ibrahim karing bareh penyanyi ya. Lagu Tari Rudat no, lagu saq baru no. Versi ete. Ah, mantep. Ayo kance siaran nih, ayo kance shoot. Marang menang ya bejuluan. Wah, daya taun. Ambil aja lah. Oh, ulang daya. Aneh. Dek ke. Lagu apa lagu meh? Ono spray layak meh. Meni iro kayak meni nyanyi. Seru terus. Pun ni. Pun ni lagu no. Cuma ni apa? Bisa salah tu lawan. Maraq idap gempa doang idap. Pun ni bandel ni nguit. Tebek siarah kan jedah endah baru. Oh, nyobaan. Oh, harus belajar laeq. Boy, kamu nani penyanyi dah, Boy, ya? Apa ni nah? Ada tesut aneh. Aku bisa lama kan aneh, nah, lagu engkah kan selama. Dia aran buaq woh, woh. Woh, woh. Agul, tamaq potoan sawit no, ha? Upload jok Facebook ah? Hah? Fotoan saq uiq no, no, kenangan saq uiq no. Eh, upload apa ndeq? Agul. Oh, laguq ni udah syuting kenoq ni. Anu, salah paham lawan dengan. Segara. Sing tetung kan kamu uiq no. Iya, mbok neset mek terus. Eh, salah paham. Ah, kan lu salah paham wah. Wah, bukti no kisah nyata. Agul, sampai kanyam telepon dia, Agul. Nop. Jadian malik dia.